Agyaman tayo kakabsat kinapo Diyos ta inted naman kada tayo dahil ito nga gundaway tapno agkakadwa tayo nga agadal kada iti baro nga leksyon tayo kabsat iti baro a quarter. Adadtoy kabsat tayo pagleksyonan tayo iti paulo na panaginanaken Kristo. Iti adalin tayo kabsat ket dayjay isuro iti sauna Diyos. Tapno maited kada tayo dayjay pudno a panaginana. Takasapulan tayo iti panaginana iti tiyempo. Akas iti pagbibiyagan tayo kabsat nga napuno iti nakadado nga problema, nakadado nga parparikot. Ket saan laeng nga di panaginana nga agsardeng iti trabaho no di kedi panaginana tapno maited kada tayo dayjay nasamit na irot a panagtuturo. Ket dayta iti kayat nang isuro kada tayo kabsat daytoy. Iti kayat tayo nga irugi ket iti panagadal tayo kabsat, it will always be Christ-centered. Ni Kristo ken ni Kristo laeng. Dawatek nga rod nga kararag tayo kabsat. Agyaman kami ama mabalinda ka nga daydayawen kada ito nga oras. Dayawen da ka, sikuti kinaimbag mo kada kami. Tasika iti Diyos mi, ket mabalinda kang maayaban, amaming at ang kasalidaan. Iti kinaimbag mo ama, inted mo kada kami, dagiti bendisyon mo nga kasapulan mi, iti naldaw-aldaw kada ito nga lawas. Ket iti kinamanagayat mo Diyos, inpariknam dayjay parabor nga iso iti nang isalakan kada kami. Ket iti kinaimbag mo ama, insalakan na kami kada ito'y nga napegad na pandemic. Nuadda kada kami, iti nagsakit, inagasan na kami. Intultuloy mong inted kada kami ama, iti biyag sa lunar. Ket kada ito'y nga gundaway, dawatin ming iti Santong Espiritum, iti mangidalan, iti panagadal mi. Kana kami iti sirib, kana kami iti panakaawat. Agyaman kami ama, itinagan na po Jesus. Amen. Datayon kakabsat iti lesson number 1. Iti paulo na, ito'y quarterly tayo nga Ilocano, AGBIBIAG iti maysa at 24/7 a SOCIEDAD. Iti English, living in a 24/7 society. Ket iti paset a mayulo kakabsat, masarakan iti Salmo 84 verse 2. Basahin tayo. Kastaunay iti gagar ko amapan sadyay. Kayat ko asumrek iti templo ni Yahweh. Kantaak ti Diyos asibibiyag. Agkantaak asiraragsak iti amin a puso ken kararwak. Ti usaran tayo kakabsat nga version isu iti tinaimbag a baro adamag iti Ilocano kakabsat. Ta adda di King James version tayo dadyawa. Idikit kita iti Biblia na nalaklaka tayo kakabsat nga maawatan wenno it is more direct kada di pan nakibagana daytoy baro ana imbag adamag. So, digiti verses nga usarin tayo kakabsat. Isu, iti inadaw ko, kada ito nga version iti Biblia. Apay nga kasapulan tayo kakabsat, iti inana. Why do we need dress? Iti pagleksyonan tayo kakabsat, insuro na no sino tayo. Umuna, kasla tayo ni Cain. Iti pagleksyonan tayo kakabsat, in kabilda dayjay kapadasan ni Cain. Ammo tayo di kapadasan ni Cain kakabsat, nga idi nga panda nga agidaton kani ading na, nga ni Abel, kadagiti daton da kana Apo Diyos. Nalpasen kakabsat nga inted instruction no anya iti idaton, masapol nga adda iti biyag na, masapol nga adda iti dara na. Tadayjay nga daton, ket irepresentaran na kakabsat dayjay umay,
nga mangisalakan kada tayo nga ni Apo Esos, nga isu iti adda ti biag na, nga isu iti adda ti dara na, nga dayjay ipapatay dayjay datong kakabsat, nga isu dayjay karnero, ket isu iti ladawan na dayjay ipapatay ni Apo Esos, nga mangisuno kada tayo, iti lugar tayo kuma, nga datayo iti matay. Amo tayo nga ni Cain, inala na dayjay kasasayaatan nga bunga dagiti inmula na kabsat. Dayjay muheras na, dayjay kay kayo, dayjay na natag, isu iti impan na. At iti kaytay nga ibagad ito'y kabsat. Doing the best, our best, nga agpaay ken Apo Dios nga awan kakabsat iti panagtungpal saan nga awaten ni Apo Dios. Malagip yu kakabsat iti inbilin ni Apo Dios baiten ken ni Samuel ken ni Ari Saul nga kunan ipanyo patayen digiti kabusoryo agraman kadigitan animal da. Nalpas ti gubat apan binisita ti propeta da Ari anda nangeg na. Kunan ako Ari kunan anya digiti mangeg ko. The intention of Saul was very good. Kunan ako inalak dagita kasasayaatan nga animal dagiti kabusor ko taidaton ko kini Jehova. Amunti kunan ni Apo Dios inusar na ni Samuel kunana nasisya at iti agtulnog. It is better to obey than sacrifice. Kada ito'y kakabsat, inawat ni Apo Dios daton ni Abel. Saan na nga inawat daton ni Cain. Iti pungtot ni Cain, napapatay na, ti kabsat na. Ket idin kabsat nga inbaga ni Apo Dios no anyan to iti dusa ni Cain. Iti kuunana ni Cain kabsat iti Genesis 4:13 ken 14. Kinunen ni Cain ken ni Yahweh nadagsen unay kanyak daytoy apannusa. Ita tagtalaw akon iti daytoy adaga tapno adaywak iti imatang mo. Agkalkalautang ken agalaalaap to papatayin dakto iti sa sino man ang makakita kanya. Apay kakabsat nga ni Cain iti English ko na became a vagabond. Dahil awan iti permanente nga pagyanan na tapay adda dahil panagbuteng na. Dahil panagbuteng na kuna nagpapatayin dakto iti sa sino man ang makakita kanya. Numapan ko may timay isang lugar at na makita na nga tao, pumanaw man ang tapay dahil panagbuteng na nga isukit papatayin da apay kakabsat. Laglagipin nyo dahil kinaawan iti inana. Dahil nadagsen unay iti dusa nga naited kinikain akasmeten kada tayo. Ketapno agtalaw tayo, tapno adaywan tayo ti imatang ni Apo Dios. Apay? Iti laeng kakabsat, basol iti mangyadayo kada tayo, kadayjay imatang ni Apo Dios. Ni Cain nagbasol, datayo nagbasol. Ket no adda tayo iti basol tayo akas ken ni Cain. Daytoy kakabsat itirik na tayo agkalkalautang agalla-alla nagdagsen dayjay nga babagkaten tayo taapay adda dayjay nabantot nga dagsen nga uawiten tayo abaso. Dayjay iti kondisyon tayo kakabsat. Numang payhantay nga naramid ni Cain. Ngam dayjay kondisyon tayo, Roma 3:23, kasken ni Cain, amin tayo nagbaso. Ket dayjay pa nagbasol tayo, adda dayjay panusa na.
Anyamit dagiti reklamo tayo kakabsat. Iti pagleksyonan tayo, inted na iti kapadasan ni Barok. Ni Barok kakabsat, isun na iti dayjay tagasurat ni Jeremiah, kadayjay alibro na, kinadwaan na ni Barok. Isu nga, ejay Kapitulo 45, kabsat, versikulo 1, ingana iti 6. Nagtungtong ni Apo Diyos ken ni Barok. Tapay, adda iti reklamo ni Barok. Dahil reklamo ni Barok, isumot iti reklamo tayo. Kas dahil pa nagbasol ni Cain, umayin dahil pa nagrigat tayo, ket intun no agrigat tayo, addan iti reklamo nga umay kada tayo. Anya iti reklamo ni Barok kakabsat. Verse 3, iti Jeremiah 45. Si Akpay, dinagdigan ni Yahweh, itirigat ko. Ninayunan na tiladingit ko. Matutuyan akon nga agas-asog ket awan iti panakabangar ko. Yung riga ng kabsat niya. Dingkin tayo. Ninayunan ni Yahweh itinadagsen nga awit ko. Mikadwa, ninayunan pa'y ni Yahweh iti ladingit ko. Gapu kadaytoy ko na mautuyan ako nga agas-asog. Awan iti pakabang arak. Sino iti hang agreklamo? No kasjay iti sitwasyon iti biyag. Ket kasjay akanayon kakabsat iti sitwasyon tayo. Umay, dagijay at tiyempo nga agdudua tayo. Ket umayon, dagijay tiyempo nga agreklamo tayo. Ngem nagpintas kakabsat, iti sumbat ni Yahweh, iti verses 4 to 6, kunana, ngem siya ni Yahweh, rebaek, iti binangon ko, ken parutek, itin mula. Aramidek to daytoy intero adaga, tarigagayam kadi, iti panakaisalakan. Di mo tarigagayan, adidigraek amin asang katawan. Nupay kasta, ipalubos kuntong awan, iti panakamom, iti sadino man apapanam, siyak ni Yahweh, ang nagsao kadigitoy. Anya itin baganan ni Barok, jerigat na. Singular person. Kuna naman na po Diyos ket Barok, anak ko, denggang, siyak iti Diyos, binangon ko iti amin adaga. No iti bagbagkatem Barok, ket dayta bukod mo nga aw-awitem, laglagi pam, bagkatag iti interamente nga amin nga pinarswa. Saan laeng nga iti lubong una na iti universo pinarswa. Anya iti kahit ni pagani ako Diyos. Iti tiyempo nga umay dahil pa nagproblema tayo. Iti tiyempo nga umay dahil pa nagdukdukot. Dahil umay pa nagsaksakaba tayo. Kitaan tayo. Adda iti Diyos nga mga awit iti daytoy lubong a pagbibiyagan tayo ket mairaman tayo. Anyan nga nagpintas kabsat. Ket umayin daytoy transition tayo kakabsat. Daytoy panagadal tayo nga inbagan ni Apo Diyos. Dagiti problema. Adatoy ni Cain, adatoy ni Barok. Ni Cain na adal tayo kabsat nga iti ipapanaw na iti imatang ni Apo Diyos. Agalla-alla. Ket agkalkalautang. Ket adda iti dakkel nga panagbuteng tanadagsen unayen dayjay nga awten na. Laglagi pun tayo kabsat nga ni Apo Diyos
Nangited iti solusyon. Ket anyang nga rod iti sumbat ni Apo Diyos, kadigitoy nga problema tayo, akas di inadal tayo, di problema ni Cain, kasmet kada tayo. Di problema ni Barok, kasmet kada tayo. Adda di pa nagkungkunada kakabsat, iti pa nang solbar, iti maysa nga problema. Go back to the basic. Anya di basic kakabsat, nga inted ni Apo Diyos, tapno adda iti inana kada tayo. Basahin tayo kabsat iti Genesis Kapitulo 2, versikulo 1 hingga 3. Ket iti kasta anaramid dagiti langlangit ken dagiti tidaga ken amin alinaonda. Iti may kapitong aldaw, nalpas ti Diyos iti amin na aramid na, ket naginana. Binindisyonan na iti may kapitong aldaw, ket inlasin na ana isang sangayan gapu tadaytang aldaw, nalpas na iti trabaho na, ket naginana kalpasan iti panagparsuana. Laglagipin tayo kabsat, nga daytoy nga bersikulo, ket naadaw kalpasan iti panangparswa ni Apo Diyos, iti amin a pinarswana, iti innem nga aldaw. Paset pa lang ti umuna nga lawas, daytoy may kapito, kaday ti pitong aldaw. Ngam iti innem nga aldaw, linipasen ni Apo Diyos, iti amin a pinarswana. Iti may kapito, isuket na ginana. Awan pa'y laeng iti kondisyon kakabsat, akas ken ni Cain. Anya ti problema ni Cain, umadayo iji imatang ni Apo Diyos, apay gapu iti basol. Ito'y Genesis chapter 2, everything was perfect, awan pa'y lang iti basol. Ngem uray no awan pa'y lang iti basol, ni Apo Diyos nangiteden kakabsat iti example nga isu na mismo nga Diyos nga nang parswa nagtrabaho iti innem nga aldaw. Diyos nga saan ang mabannog. Insina na iti maikapito nga aldaw. Binindisyonan na naginana iti maikapito nga aldaw. Tapay kayat nga digiti pinarswana iti tao ken uray pay digiti dingwen, ket masursurwanda nga suruten iti example nga inted na nga agpaay kadakwada, nga iti may kapito nga aldaw, isu iti aldaw apanaginana. Daytoy kakabsat iti problema, dayjay title tayo, living in a 24/7 society. Iti panagbiag itatakit apura. Tapay, adulauna ikakabsat, dagijay kayat tayo nga maadda iti panagbiag. May isang problema iti panagbiag is, we are not contented of what we have. Contentment kabsat, ket mangtulong kada tayo nga da iti inner peace tayo. Apay nga da iti deje ko na tayong hantay makontento. Narigat kong ibalikas kabsat nga iso ti putno adda gamin da iti apal. Kasoy no umada iti inted ni Apo Diyos ken ka tapinadam nga rod ket amin ket agapo ken Apo Diyos pigsam sirib mo nga mangged ket itatadtad ti kwartamon kahit mumit iti gumatang kas parigan ti lugan ngem di ka makagatang iman iti brand new di mangala ka iti na usaren second hand nga lugan do nag kasjay ko mga iti lugang ko nang lumabas niya. It's not bad. Ngam nung iti dayjay ambisyon mong kakabsat ket isu iti usarem
Tapno uray pa yan, iti pan nakirelasyon mo ken Apo Diyos ket isu iti saan nga maisimpa ket saan arumang ay. Dagijayen at arigagay tayo nga madan iti material things nga isu iti rason mo apay agagawa tayo. Nga dayjay nga inted ni Apo Diyos nga inem nga aldaw a panagtrabaho a principle tapno iti may kapitong aldaw ket aginana. Living in a 24/7 society. Anya iti kayo ng asawa. Hanggang manay kabsat dahil inem nga aldaw nga agtrabaho. Isu nga usirum dahil may kapitupay. Saan amanay kakabsat dahil 8 nga oras pa nagtrabaho. Numabalin overtime pay. Gapo ka ti may isang trabaho, malpas, tumaray ka dyan, malpas. Tapay, work, tapay. Adu iti sabtem nga pagkasapulan which was created by the desire to have more. Isu nga, no kitahin tayo kabsat da ito'y Genesis chapter 2 verses 1 to 3. Inted ni Apo Diyos, iti inem nga aldaw pa nagtrabaho, may kapitong aldaw, aginana, ngem kitain tayo iti maysang aldaw. Dadi 24/7, nga inbaga na iti pagleksyonan tayo, living in a 24/7, the 24 is the number of hours in a day. 7 is the number of days in a week. Anya iti kayat ng asawa. Iti panagbiag tayo tatanga, 1 iti inana, we are using almost 24 hours a day, 7 days a week to earn, to fulfill the desires and wants of our life. Anya itinted ni Apo Diyos sa prinsipyo dito. Umuna, aldaw, a day. Diningay ni Apo Diyos kabsat. Iti maysang aldaw, iti aldaw, kinrabi, night and day, light and darkness. Tapay, iti insuro na, iti pa ng parswa kabsat during the daytime. Awan tinaramid ni Apo Diyos during the nighttime. Anyi iti sursuro na katatay. We work during the daytime and rest during the nighttime. No kitain tayo kakabsat, adda dahi ibagbagada nga sleep bank, adda kano ti bangko ti turog tayo. Iti inaldaw-aldaw, ag-deposit tayo. Either iti inaldaw-aldaw, ag-withdraw tayo. And the result is rest, inana, and health sa luna. No day may isang aldaw, itatakuman niya, aglabas tinagmalam, Friday. Kahit nagtrabaho akong kakabsat, iti 8 nga oras. Han mo nga ikabil iti sleep bank na iti ikabil mo iti number of hours pa nagturog mo. Because your body needs rest. Iti requirement iti body tayo is you sleep 8 hours a night. No agkurang day takabsat, ibagakin ka, agsingir to daytoy bagi tayo. Uray no nabayagin kakabsat, nga saan mo nga inted deje inana, agsingir. Yaman na kinapo Diyos kakabsat. Tanong alagip ko dagiti naglabasat ni Apo Diyos ning baglaon. Iti kinarigat iti panagbiag. Da kami nga kakabsat, iti familia ni Diego Rafanan were all working students except deje inaunami ni Manong Gideon, kin Jeburidik ni Memo. Amin kami ni Manong Diego, ni Manong David, ni Manong Moses, ni Ruben Kentisha. We went through college
as working students. Dagiti upat a kakabsat ko, they graduated from Mountain View College. Siya laeng kakabsat, iti nag-graduate, iti Philippine Union College, itata Adventist University of the Philippines. Tibukot ko nga kapadasan, malagi ko, pimanawag ti MVC, tanagrigat ti panagbiyan. Pagtrabaho iti kisalom, rice field. Hindi marigata na ipandak it sa bali. Marigata na. I decided to come home to Luzon. Napanak ita PUC. Ni ang po Diyos indaldalan na. Iti naitid kanyak nga trabaho kabsat. Ket guardia. And then I was promoted as the head of the student guard. Ti rabii, kumanga panagturog ko, oras pa ilaeng iti panagtrabaho. Tapay, I was responsible in looking for the security. Iti kolehiyo, PUC was in Baisa, Caloocan, ket amu tayo kabsat na iti kondisyon ijay. Uray tatano da duman, I cannot get real straight sleep. Tapay, the habit was broken. Nga magyaman na kanapo Diyos, tauray pa nung kasjay, He keeps in maintaining the salon at tayo kabsat. Dahil nga inaramid ni Apo Diyos, in Genesis chapter 2, verses 1 to 3, kat inraman na, iti sangapulo nga bilin kakabsat, iti Exodus 20. Kahit kung basahin tayo, in particular, verse 11, iti Exodus 20. Kunana iti Biblia tayo kabsat, iti lasod, iti inem nga aldaw, siyak, ni Yahweh, inaramid ko ti langit, daga, dagiti baybay, agraman dagiti amin alinaunda. Ngem na ginanaak iti may kapitong aldaw, isut gapuna, asyak ni Yahweh binindisyonak ti aldaw panagginana, ket intuyang ko nga aldaw anasantuan. Denggen nyo kakabsat, diya ko na ket gapuna, siyak ni Yahweh. Iti ikabkabil ni Apo Diyos ko na kita endak. Ibagana iti Israel, ibagana kada tayo. No naginanaa, ibilin kumaten kada kayo, nga aginana kayo iti may kapito nga aldaw. Idi Genesis inted ng example. Ito'y Exodus 20, inkabil nan abilin. Tapay, kasapulang tayon iti panaginana, akas de iti panaginana, iti Diyos anang parsol. Taapay, ni Apo Diyos amuna, nga datayo a pinarsuana, kasapulang tayo kakabsat, iti panaginana. No, kita intay dito, nga iti tiyempo nga ingkabil ni Apo Diyos, ket isuday jay may kapito nga aldaw. Same iti Genesis kakabsat. Ni Apo Jesus idi imay dito'y lubong, He is the incarnated God. Diyos nga imay ang naglasad. Tapno umay na tayo nga isarakan, ket idin kakabsat nga adda ditoy nabannog. Adu iti trinabaho na. Iti maysa nga kapadasan na iti kinabannog na kakabsat. Manipod iti maysa nga bangir iti Galilee, papanda iti bangir iti Galilee kakabsat. Naglugang da iti maysa nga balod. Kasdayjay kunanin ni Ari Solomon, iti panagturog iti nabannog at tao na samit. Napan ijilikod, idin inyidana, nakaturog. Dahil pa nagturog na nabaybay na, hanad nga nadlaw kapsat no niya iti mapaspasamak, itaglawlaw. Mapapasamak gaya man nagbutungin iti adalan, ta imayin tinapig sa nga bagyo. But Jesus was still asleep. Idjay kakabsat apa nagbanog na ni Apo Jesus.
Denggen nyo, dahi awis na kadigiti adalan, awis na kanyam, iti Marcos 6:31. Kunanan ni Apo Jesus, intayo iti maysa adiso, tapno makai nana tayo. Come and rest a while. Amuyo kakabsat, uri pa'y dayjay rest a while. Haan na dayjay atidtog a panagturog niya dayjay rest a while. Amuyo dayjay kunatayo nga nap, N-A-P. Dahiti may isang nga pastor nga malaglagip ko into no kuna na kakabsat, dispensary nyo tungpalag dayjay balakad ni lelong ko. Anya balakad ni lelong na. Dahito nga pastor no malpas nga mangal daw, nangan iti pangal daw. Di balakad ni lelong na, awidem tapungan kensa nga ilyem iti na. Da kayo kakabsat nga agman maneho. When you are driving in an unholy hour, kanyak unholy hour is dayjay in between 12 to 1 iti tingatel daw. Dayjay ti oras nga iti body clock requires dayjay come rest a while. Adu iti madisgrasya kakabsat agsipud ta saan da nga naikan iti bagida dayjay umanay nga inana. No siya kitag drive ket intun no umayen dayjay awis iti bagi come rest a while. Mangsapulak iti nalinong apaset kakabsat iti kalsada ket ijay isardeng ko ken aginana. Malagip ko dayjay kapadasan mi kada Dr. Samuel Bitin. Panggap mi nga mapan kakabsat iti Mountain View College by land. Da kami ti karinyo. Inigamak iti Monibela kakabsat. From Manila, nag-change ride kami. Nag-drive back from Carino to Manila. And then from Manila, nag-change ride kami. Jay kotse ni Dr. Bitin ti inusar mi. And I took on the wheel. Manipod iti Manila, iti sumitngeten iti datingal daw kuma. Kamakamam ni kabsat, iti parbangon iti Biyernes, iti matnog. It is more than 660 kilometers south of Manila. Tapay, masapol nga makalugan kami ijay barko nga mangi-transfer kada kami from Matnog to Allen iti Samar. Iti ayan lang ti inanak kakabsat. No gasolina ijay drive manen. Nakadanon kami ijay Tacloban. Ket pangaldawon kabsat, it was noon of Friday. Malagip ko dati mission tayo dijay. And then kinitak ijay director ijay hotel nga nanganan mi, nakita kinayaba. At dijay iti maysa nga gayem ko ijay Mountain View College iti ni Pastor Jerry Fernandez. Sunay iti publishing director ijay mission tayo ijay Tacloban. Wala na gayem nga umayak. So he met us. Kadinamag ko, how long will we take to drive until Mountain View College? Numikat kay dito itatan ko na makadanon kay to Mountain View College. Sundown into no malamnubigat. We decided not to pursue. Gawit kami. Napang kami kabsat, nag-morning worship. Iti Sabado, ijay sa kaanan iti mayon volcano. Kita no sino manggam to nobela awang may. So I draw. Kalpasin gamin nga nag-drive ni Dr. Vitin in panay iti ayan iti mayon kunana ka jak kabalan kunana katuro ka. So I drove
Kadarong kami iti maysa nga lugar, nakita iti nagpintas nga paglinungan igid iti baybay, aday iti linong iddak ti lamaga. Insarden ko. We were able to sleep. And then I drove again from Bicol until Manila. Amuyo kabsat, daytoy iti bagana ni Apo Diyos. Kasapulan tayo. Iti to, come, rest a while. No iti bagin, kasapulan na iti panagtrabaho, idiktaran na, I need a little rest. Give your body rest. Kunana ni Ari David kakabsat, iti Salmo 4 versikulo 8. Mapanak ang agidda, makaturugak asitatal na, kasi kalaeng o Apo iti mangted iti natalged nga inana. Anyan kakabsat. Anyan nga nagpintas nga ekspresyon ni Ari David. Papanan na, apanak nga agidda sa dino, ijay ayan iti Apo. Dayjay laeng ayan ni Apo Diyos, iti ayan iti inana, makaturugak asitatal na. Ijay laeng ayan ni Apo Diyos, iti ayan iti natalged nga inana. Laglagi pa inyo kabsat. Iti pudno a panaginana, ket masarakan tayo in the presence of God. When pudno, iti amin a lugar ada ni Apo Diyos, taday iti maysa nga kababalin na, omnipresence. Ngam itatakabsat, adda iti kayat ni Apo Diyos, nga ibaga kada tayo. Anya dayay, iti ibaga na kakabsat, adda iti lugar, ay specific place, nga isu iti pakisinarakan tayo kenkwana, iti specific day, iti aldaw apanaginana. Kunanan ni Apo Jesus kabsat, ijay litang, baganak ni Moses, iramidan dak iti sanctuaryo kunana, tapno makipagnaedak kada kayo. That was the dwelling place of God, inayabanda, the house of worship. No kitain tayo kapsat the transition na from the sanctuary to the temple, inggan nagbalinan nga isunda jay church, jay balay a pagkararagan. Iti statement ni Ari David kakabsat, when pudno, iti amin a lugar, masarakan na ni Apo Diyos. Iti amin a lugar, adday iti na no adda ni David ni Apo Diyos. Isuna, agidda, tapay, nabannog. Isuna, makaturog, anatal na. Tani Apo Diyos mangted, iti nanakin kwa. Ngem, nang ited ni Apo Jesus, iti example manen kada tayo karabsat. In surat ni Lucas, akas ti ugali na ni Apo Jesus italdaw a panaginana. Specific date, aldaw a panaginana. May kapitong aldaw. Napan ije sinaguga, specific place. Di makder, get nagbasa. At dagaming kakabsat, no daduma, let's be very practical and honest. Gapo kada iti pandemic, so we have so many worship, online worship, amamin niya. Napanak iti maysa nga church. Ket siyempre, as a pastor, amok di kaya membro, kuna ayan na ni ka pamilya ni ka sa akastoy kuna. Amom ti rasunda. Ije da balaydan pastor ag worship da online. Mayat ka kapsat ag worship online. Ape ka sanit ag worship ka lang aron may. Ngem no may kantayo iti gundaway. Nga adda pala ang gundaway tayo nga mapan iti balay ni Apo Diyos tapno ijay ti pagdaydayawan kapsat ko.
Ni Apo Jesus tituladen tayo. He went to a specific place on a specific day. Specific place, ijay sanctuaryo. Specific day, aldaw apanaginan. Apan tayo kabsat tayo awis ni Apo Jesus. Matthew 11:28-30. Kunana ni Apo Jesus, umay kayo kanya, da kayo amin ang nabannog ken madagdag sina. Ket paginanain kayo. Alain nyo iti sangul ko ket agsursuro kayo kanya, agsipud ta na emma ken napakumbaba. Ket makasara kayon to iti inana. Ta nanam ay ti sangul ko nga ited ko kada kayo. Ket nalagan ti awit ko nga ipabaklay kunto kada kayo. Dito yung invitation ni Apo Jesus kakabsat. Amuna nga datayo ket nabannog. Amuna nga datayo ket madagdag sinan. Ket amuna akasapulan tayo itinana. Amuna met kakabsat nga dayjay nga dayjay awiten tayo ket nadagsen. Isu nga inimbitaran na tayo nga mapan kenkwana tapno masarakan tayo iti pudno nga inana. Kadaytoy kakabsat kayat ko nga buklen daytoy leksyon tayo. Umuna datayo kasken ni Cain at day tinadagsen nga awitin tayo. Because of our heavy burden, we become restless. Ni Apo Diyos iti nang initiate, iti inanang agpaay kadatay. Datayo kasken di baro, datayo ket maladladingitan, datayo ket agrigrigat, gapu iti pan nakaparigat tayo. Nga mangited, iti panagduada tayo kana Apo Diyos. Ni Apo Diyos iti nangited, iti formula tapno masolbar iti problema tayo. Inted na iti aldaw as Sabbath. Panaginana, tapno we can break the routine of a 24/7 work society. Data tinted iti baso. Work, work, work. Ni kapat kakabsat, iti pudno apan naginana. Isu dayjay panangawa, dayjay awis ni Apo Jesus kadatayo, nga mapantayo kenkwana. Iti ibagana, umay kayo kanya. Daytoy a proseso kakabsat, makita tayo, dayjay exchange, panagsinukat, dayjay nga awitin tayo, di bagbagkatag, nabantot, nadagsen. Itid kukin ni Apo Jesus, dayjay bagbagkatin na, nalagaan. Isu iti-itid naman kanya. Itid ni Apo Jesus nga ladawan kada ito'y kakabsat. Nga dayjay apanaginana. Umay kalpasan iti panagtrabaho. Remember this. Work comes first, then rest. Saan ka nga aginana? Tapno agtrabaho ka, no? Agtrabaho ka sa kanto aginana. Ket iti una na pwede ito kabsat, nga iti pudno nga panaginana. Iti panagbibiag tayo nga rod, iti 24/7 society. Agsipud ta, iti dictate dayto nga society. We have to work, and to work, and to work. Even we have to work on the 7th day of the week. Tapay, nagbalin nga nadagsen,
Nagbalin anadagsen, dayaw aw-awitin tayo. What cause our heavy burden? Dayaw bagak itatekop sa the wants, the desire of life. Hangkong ano sursuro, I will be very honest. Hangkong ano sursuro nga iniggaman anabayag, dayaw credit card. I thought it was the best. Hindi gamin no, ada credit card, you can just go to the shopping malls, swipe the credit card. Inton, agsangput da credit mo, ay ka, narigat. I have never learned to use that credit card. I have learned to live kaday chay nga adda kanya. Isu nga, iti bagatay o kabsat, kayat ni Apo Diyos nga unburden na tayo. Go back to the former. Agbibiyag tayo in a 24/7 society. Go back to God's formula. The formula of God is work for 6 days and rest on the Sabbath. Dahil aldaw nga panaginana nga inted ni Apo Diyos is the best time to rest. Tapay, apan tayo akas di kunana ni Ara David, apan tayo agita. Iti saklut iti Diyos. Ket makainana tayo, kan na tayo iti nasampit, apan nagto. I would like to conclude our study this evening. Ti quotation kakabsat nga nagapukin ni Ellen White. We need to look constantly to Jesus, realizing that it is His power which does the work. While we are to labor honestly for the salvation of the souls of the lost, we must take time for meditation, for prayer, sanctified by the merits of Christ, will in the end prove have been efficient for God. Ay-ayatin na tayo na Apo Diyos. Intid na tayo forefront. Agina natin. And the real rest is, intun no pinakawan na tayo kadigya basbaso tayo. Intun no intid nan tayo parabog kandisyon. We can rest in His time. Agkararag tayo. Yaman kami ama kaday, leksyon intid mo kada kami, kadig iti barakat mo. Tapno maitid kada kami, dahil pudno, asangkit pa na ginanaan. Tuladin, daka kuma, tuladin niya kumanti anak mo nga ako, mesos nga manibig niya. May tel daw, may kapito o Diyos na ginanaka, na ginanap na ako, Jesus. Yaman kami taday to'y, naaldaw nga pa naging nadal, minso aldaw pa naging tulungan na kami o Diyos. Tapno masarakan mi, dahil pudno nga panagina na isidong. Bendisyon na mo, Ama.